Let's enjoy English. この動画はかわいいイラストを見ながら英語の音に慣れていけるよ。毎日5分一緒に楽しく勉強しようね。じゃあ今日も始めるよ。動物園だよ。何から見る？ We're at the zoo. What first? 象を見る。See elephants. 動物園だよ。何から見る？ We're at the zoo. What first? 象を見る。See elephants. ライオンが見える？ Can you see the lions? ライオンは寝てる。Yes. Lions are sleeping. ライオンが見える？ Can you see the lions? ライオンは寝てる。Yes. Lions are sleeping. フラミンゴの色は何色？ What color are the flamingos? ピンクだよ。They are pink. フラミンゴの色は何色？ What color are the flamingos? ピンクだよ。They are pink. 猿は好き？ Do you like the monkeys? 猿は面白い。Yes. Monkeys are funny. 猿は好き？ Do you like the monkeys? 猿は面白い。Yes. Monkeys are funny. 鳥の声が聞こえる？ Can you hear the birds? 鳥が歌ってる。Yes. Birds sing. 鳥の声が聞こえる？ Can you hear the birds? 鳥が歌ってる。Yes. Birds sing. クマは何をしてるの？ What are the bears doing? 食べてるよ。They are eating. クマは何をしてるの？ What are the bears doing? 食べてるよ。They are eating. 魚が見える？ Do you see the fish? 魚は早く泳ぐよ。Yes. Fish swim fast. 魚が見える？ Do you see the fish? 魚は早く泳ぐよ。Yes. Fish swim fast. 亀を見て。Look at the turtles. のんびり亀さん。Slow turtles. 亀を見て。Look at the turtles. のんびり亀さん。Slow turtles. シマウマを見つけられる？ Can you find the zebras? 縞模様。Yes. Stripes. シマウマを見つけられる？ Can you find the zebras? 縞模様。Yes. Stripes. 動物園は楽しかった？ Was the zoo fun? とっても楽しかった。Very fun. 動物園は楽しかった？ Was the zoo fun? とっても楽しかった。Very fun.